Okay, rest, rest, rest. You go talk against my wife again? No, rest. You go Brother Mike, nyoy. Brother Mike, again, nyoy. Wetin carry you go Untouchable house when you know say you don give Untouchable and Precious gbas gbos for inside social media? Then you come carry your two teeny teeny leg go e house. Eh? I blame Untouchable. Where I for blame Untouchable be say, when you talk say you come greet Untouchable as e papa kpai, you understand? E suppose still give you chair small, sit down, you understand? As friend, as e be say you come pay condolence visit to am when e papa kpai, you understand? Na there I for blame Untouchable. Precious, Precious, the fruit seller, me no understand this una matter. E come dey really be like say na prank, the way people dey talk am for social media, you understand? Dem never marry you put for house now. Your own gbas gbos no be here. Fine say Brother Mike, e no do well for social media at all, you understand? Even when one of his friend go greet am, do frame of you and Untouchable, I see that video, the way Brother Mike take break am, e no nice. But as e come house, talk say e wan come greet your husband to be, because for me, when you dey say, "My husband, my husband," he is not yet your husband, you understand? Because he never put money for your head, he never marry you, una never do church, una never do tradition, even introduction. Because the other day when papa kpai, he say him dey plan to carry you go show e papa before e papa kpai, you understand? Ehen. I even still hear say for one video when e do, when una dey talk say una dey plan, una go soon go see your own family. So automatically, you are not yet a wife. You understand me? Fine say two of una dey stay together, you understand? But dem never marry you put for house gedegede now. You no dey let anybody dey enter that house. If dem come marry you nko, Precious? At least we know say e friend Mike, e no do well. E don disgwangwan you for social media. But as e come talk say e wan come see Untouchable as e papa kpai, if na me be you, I go give am chair, you understand? Once e don greet Untouchable finish, you understand? Because na your reaction na Untouchable take dey take action. Yes, na your own reaction Untouchable take dey take action, because na you first go gate, go open door for Brother Mike. Guys, na the video wey be say e dey scroll for here so. So tey una carry Brother Mike as una first still do koboko, throway for inside swimming pool, you understand? This one be say e no sabi swim, e come kpai inside that swimming pool nko? Wetin una go come dey talk? So with this video, a lot of people don dey talk say this their marriage, say no be true. Guys, for me, Untouchable and Precious na person wey e be say me really like, but Precious, make you bring down your ego small. If e be say this marriage na really true marriage, no be prank, my dear, people don dey marriage before you reach there. You understand me? Make you calm down small. You wan come tell me now say because of say your husband to be and somebody dey quarrel, dem no go come fit greet am as e papa kpai? No now. Person no suppose to dey keep malice when e be say person kpai or person born. You understand? If you and person get argument or una get misunderstanding, the best time to settle na when you hear say person kpai or person newborn. For me o, you understand? Maybe Bra Mike don dey find one way or the other to settle with Untouchable. But as e come hear say person wey e call im friend, e papa don kpai, eh? Na im say make e use that opportunity come. Una for first give am chair to sit down. Bra Mike, na e good for you o, since you say Benin no let you sit down put. You carry your two tine tine leg. Last week, na you break frame when person do come give you say make him through you see Untouchable. Then you come still bold. You post that video online. Then you come still bold, carry your leg go Untouchable house. Na this one now come dey make a lot of people dey believe say this Precious and Untouchable matter say na prank. And make una no forget say one boy first come out for social media talk say this their love story, say na him write am. So we no come know again whether na true or na lie. Even people dey talk say that time when Untouchable talk say he get stroke, say he no dey okay, say no be true, say na lie. The whole matter come tire me. That time when Untouchable talk say he get stroke, I carry that matter for head gedegede, like who dey sell gala for go slow, because I really believe that matter that time say Untouchable. I no know Untouchable for eye, but the way I dey see am take dey help people for street, you understand me? Na im make me really like am, because I like person wey be say e dey do good for the country wey be say I from come. Precious, abeg, bring down your ego. Your ego, e don dey too much. You understand? Just imagine now, because of wetin you do now, hear word wey Brother Mike talk say, you wey dem pick for street, but Brother Mike o, person wey dem pick for street, dem no dey marry am. If e be say na really true say Untouchable and Precious na really relationship dem dey. Person wey dem pick for street, dem no dey marry am. Eh? Na wa for you o, Brother Mike. The kind word wey dey come out for una mouth at times, e dey bar me. I no know where una for dey see that kind word. Make una dey mind the word wey be say una go dey use. Person wey dem pick for street help, no be human being. No be human being. Anyway, my people, make I leave una. As I see this video, na make I bring am come give una. Make una share this video. Drop una thoughts on the comment section whether wetin Untouchable and Precious do to Brother Mike, e dey right or e dey wrong. Make I leave una for here. Share the video, make e go wide. See you all on our next one. Brother Mike, na im good for you. Tomorrow, go greet them again. You see dog, then they go still dey pursue you.